Kosa photo artiste mais kosa photo merci pour notre présence. Kosa photo artiste mais kosa photo merci pour notre présence. Kosa photo artiste mais kosa photo merci pour notre présence. Kosa photo artiste mais kosa photo merci pour notre présence. Kosa photo artiste mais kosa photo merci pour notre présence. Kosa photo artiste mais kosa photo merci pour notre présence. Kosa photo artiste. Nisa fewa navanaso mini na fewa wakala umbongo kala unzimbu uvavanza lufuaka katu vingilanga fewa nisa fewa family follow me. Mangulu. Nani baby Sidi Bwala? Yeah. Mbuta nganga. Mangulu. Ngeli. Disu na betu. Au nakati na bwala. Tanganu wako. Inketa. Kuseki bototo kumasa bototo. Kuseki bototo kumasa bototo. Kuseki bototo kumasa bototo. Kuseki bototo. Kumasa bototo. Kuseki bototo. Kumasa bototo. Tamfu. Kidi yangu. Kinkaka ya bwala eba mesimba yao. Eba mesimba yao. Oh, weti neba nani? Mazono ngema unakave? Mazono mumuna mambo musi yao muvonde kuna tatu. Mukuiza kuna mtu bile ngaya yao. Nani mesimba yawe? Mangulu. Kuseki bototo. Kuseki bototo. Kuseki bototo kumasa bototo. Kuseki bototo. Masa bototo. Tamfu. Na yao. Muna mekota na vile. Betoke yindula yao. Betoke zaba yao. Kikeli disu ya bwale. Kile kusaba nani mesimba? Kima yine. Kuseki bototo. Kumasa bototo. Kuseki bototo. Kumasa bototo. Mepia nge bilumbu tatu. Solola na bwala nge. Kauna ko? Wona. Kumasa bototo. Kumasa bototo. Banda mekuzila kana bwala ya mutuba munu teteve. Bwa bubu. Mukebaka. Bwa bubu. Ni ba ifashe munu kebanda. Tudila na benu baba. Bisimbi ya nangu. Bisimbi ya maza. Tamfumu. Upani tifenchunga. Fichunga mungu kijaka. Mune tula fi. Bima na vya kulomba. Tamfumu. Madioku kulomba. Ngeyo tamfumu Bambala betu ngekele. Bilanga bapesa ngai ntoto kulomba. Bima na vya. Ngeyo tamfumu na betu ngekele. Nemikuiza ngai mosi basi mbuta lova. Mbuta lova betu vuandaka kwani na yandi. Mpeni tabaka. Ngatunjila mosi kwani betu vuandaka kuiza mea. Yani mekwenda kukotisha bankomu. Ya ngolu yake ile tamfumu. Ya ngolu ya mekatuka na chudi ya ntoto.
na dibwala ya Nzimbuluba. Nzimbuluba? Ya kele koti ya penikaka te. Betu kifandaka pe kisika mosi na mama yayi mama kimpenikwa. Mama mariki mpenikwa. Mama mariki penikwa. Ina balo silaka mbasu ya dino. Voilà. Mama mariki mpenikwa muntu mosi bien. Kentu ya papa Gorovia. Gorovia. Oh, ya vrai. Kasi mbe mwana ba soku makata lusuku. Ba zingile pedi yakada dibwala yayi. Makata lusuku yine kufoka lumbu idufo ya yimbi Yimbi. Tumu montena ngiti ya manga tumu kitu. Maswali kuzibu. Keba mulke fumu. Tamfumu. Oh, betu kena kushoda ngeyo mfumu. Zinga kwako tamfumu. Oh, zinga kwako ngepe diaka me. Saba ngeme kuzira au. Ngita tamfumu. Kasi. Munu kima kaka munu mekuzira fashonge tubilaka betu. Fashonge ngebokidisaka betu ke leri nyonso betu ke manisha ba mambo na betu kuiza samu na betu solo. Yao munu mekuzira betu solo. Samu na ngeyo fumu na betu ngeyo kele. Ata pongi betu ke zenga yao samu na kukuiza na fumu na betu. Mambo mbokidisira kabenu awa. Marke tu nani kereve Mbutalova keleve. Musa bave mazoni sokunge monaka faso di Zulu salaka mwa kuningana. Tamfumu betu monaka kima moshi 20 tamfumu. Benu monaka kima moshi 20. Kima moshi 20 tamfumu. Kiadi bana, kiadi kibeni. Kima moshi 20 betu monaka. Kiadi kibeni. Mono monaka di Zulu faso ya kusadila kuningana. Amo? Desu ya bwala pe ani monaka yina kere nganga na betu nakati na bwala yayi. Buabubu. Betu kere na pasi nakati na bwala. Yinga. Betu kere na pasi. Pamba ve pasi kere na bwala yayi. Pasi kere na mutindu nini tamfumu pasi kere? Pasi mekota kilombo ya mbazi. Plutôt ya majono. Ya majono. Disu ya mayeri ya bwala yayi. Anifwanda kana inzu na munu awa. Anmetubila munu. Ukoku ya bwala yayi. Bani mesimba yao. Bamesimba mpunchende. Mpunchende bamesimba yao. Nani fona shala mambo ine ya kusimba mpunchende? Kusaba ve. Yao munu mutubila kayandi. Tubila munu nani mesimba kutinze bukoku ya bwala yayi. Mpunchende tamfumu. Metafumu. Nge wakisika nge vuandaka shamu na nini betu. Mamambu yina pia kesha alimaka kaka tangu betu kele vena kisika moshi nange tamfumu. Disu ya bwala yani kimimoni naka ve avaba simba yao. Kusaba ve. Munu kele fumu na katikati na dibwala yayi. Yinga tamfumu. Mutu desu ya mayeri ya bwala yayi amepesa munu 3 jours. Ya kushosha solution. Betu shosha solution nani mesimba bukoku ya bwala. Tamfumu. Betu meka kwenda betu mevutuka. Ngeyo ngekele tamfumu. Kana ngeyo ngekele na mesho 3 disu ya bwala yani kele na mesho yiya. Buna betu jole kena betu munu na Mbutalova. Betu kena jole. Kansi benu na bwala yende nikebo kulila kamunu baba. Di baba. Mais cette fois-ci, ben kusaba di baba yayi. Ben kutubaka wodi baba. Abuwa yena mempesa opportunité autorité anbasimba. Abuwe. Yakizaba. Kasi tamfumu. Yandi disu ya bwala. Yandi ketubaka ke yandi kele kaka ve. Tangu nyonso yandi ke vuandaka venia. Yandi ke talaka. Bubujiki fasho ya mebandila bakwenda simba punchende. Nani mekwenda simba yao? Mbumbumbu. Matembi langa yeto. Yine mesimba kutie. Yao munu bokudisela kabenu awa. Ata kumuninga ngene kuiza ve. Munu kele na chatu. Penu sosa di tok mosi. Ina ke pesa ka di kof na bwala yayi. Mbazi. Betu nyosu betu kutane na yinti. Ya manga.
katuka yende au kwende kutubila mwanile mbasi ya mbasi betu nyonso tukutana na inti ya manga ako yina betu kekanga mekwenda kusimba mpuchende ya bwala betu yayi mpu matembilanga yetu matembilanga yetu matembilanga yetu tamfumu batata bamama ya bwala ya mvete batuana nyonso ya bakala yinu akele ya munu kasi mambu kele ya munu ve tamfumu metu baplai kilumbu ya tatu beto nyonso beto kutana ichi ya manga kote basikila kama chusa kilumbu ya tatu mutuzanga ve beno nata na bana bavuanda bakuya kuwa ina tamfumu ketuba kasi diambu waniketuba mundu na beno mubeto zaba ya uve Wenya imambu yana tuba tiki mebi maplange bika makutu na kata inza kimuna kutuba tamfumu tuba kilumbu ya tatu beto nyonso beto kutana ichi ya manga kote basikila kama chusa ngena kuwa muve posi wake posi pa pia mu batata ba mama bena kuwa mbote batuenia kilumbu ya tatu beto nyonso beto kutana ichi ya manga kote basikila kama chusa bene bataka hivyo wana bwala hivyo baba réponse be kwa pia batu mu vula mdana fasa imbi vraiment tuani ya bakala tomekuwa toke fwandi tuani ya bakala mama mvimba tata mvimba jendi garçon yavona mwana fioti ya kento ayavona mwana fioti ya bakala beno nyonso beno kuza kilumbu ya tatu na ichi ya manga kote bazikila kama tuza mnasema kutuba mbote mutukuzanga ve kilumbu ya tatu tata mama yavona tuone ya kento tuone ya bakala beno kuza beno nyonso Ni mambo jana bwana. mambo gale ya yinu gale ya munu basi mambo ya munu ve tafu kumetuba kilumbu ya tatu beto nyonso tata katuka yambu ya tatu na ichi ya manga Tafu ni mambo ni tubile beto. Ni mambo ni tubile. Mtu yetu bwana ni ve. Tafu ni kisa beto. kilumbu ya tatu mutukuzanga ve Mtu yetu bwana ni ve. Angetu bwa ve. Oh, ya mambo kaka. Nyamona mini fase me bandila play. nyepe mna kubanza kana miniti ye Tupesana tamboti. Lumingo Mamba mwini soka kanye fioti kaka meka tuka sola mwa place kukuna disangwa taka mfula kena kuisi mudi akata kutudomna taba tomate mutu la do yankaya met pesa yankaya toma pesa ve kikatulila deja ina metela deja nyemeza mazolo mambo ngesa la ngeza ke timevona mna tala ngenge na kina timona bula mbunda tuwaye vingela muna mbote vena mama mambo kutina katula tete nyekuwa fe dingini oh nina lukove bosi kimi na songi mekuwa medila tala mutu matubila nge bien nyemona dibola yai betona fumu mosa nke tubana ni ve nini ni ve siko lukovi bwana bula sa mtoko na sa nini kuna mais toki na fumu ke tuba fe me bwana ki fono ni mbote tala ba tomate wala ke fonda mbote samu beteke tala betefe ba mama kaka mena kutala play tamfumu fwani fona tubaka tangu nyonso oya ndeke tala dibola yai sola kusafa yeni ndi baba la nyenge ko tubila beto ye toi ya tanki ba jeune ya bwala foto kwenda ka place ba mbokila beto toi tafu me bokisa beto beno ke kwenda mumle kwenda fa tala kusala play ver di baba fa mpamba tala mtoto ya beto oh tala bika hapa toma kwana
Kwa la mante kesala ngena sala munde mu sala kisala. Jamais mani c'est même monter mon incho. Kuzoba na babika même monter mon incho mais tout là na into angeke ba mebo kidisa beto. Ah. Yi munu mfumu lumbu mabaka mbongorin lunga njani kini kumuini mudi ambu 4e mimidi mibu Didi. akoko tula 4e mimidi bana basile mbaba Masita oui Mankembo Bimatewa Oui, Mankembo mbote Mbote Masita Watu wanya kwa Muna kwenda tena bilanga busala yini kama dioko bu muna kwenda tombo Mazonge kuwafe Muku walu kofi mosineti me mutulaka penda kave masu manzungu tubila mwani mutulaka Mame fako tulaka Doki babo kwa lukofi mazoba metuba mbazi kilumba 3 beto nyoso na iti ya inti Samna ni mama Muzaba fe kula katoko wila Ina babo kila lukofi Batu mbazi kilumba 3 beto nyoso fana Mumva kuwa wantiba vana tuba me Vike mumva na kosa ntena upona bizangi Antukana bana faso vandera je mutatu Mutula penza kave Doki plina rafa sunge wila Voilà Plina kaya kere Doki mbazi Tome kwa na iti ya inti Mais to sanga fe Tozanga fe Tome kavuto tome azanga Toke nengije lubo lukofi ya duke ya buala Po mambo fwa bakila usoli Sina vomeke Po masi manzungu toma tubila mumasita Zibula meso na buala beni Poke meka leki sakaka kitoko fe Mupe muna kuba mkwena muna bila Akwanya kwa bila anatamu ata madioko Muna mucha ata madioko muto kisa Ngeke na chance Na kindunga Kwa peme kwa yinika Antuka ngeke seki Kuzangi safi Ngeke baba wakwa Dibwale ya mvete we akashi betumesha la tete fulani betumeyangala mingi na kumona benu mutindu benu mekuiza na kishika tamfumu bokidishaka betu shamu na dukofi ina bulaka yavwandaka ya pamba ve na dibwale ya mvete betu tubaka munu lenda kimi kukatusha ve betu nyonso betu tubaka ke tamfumu na betu liyebo yandi ke tubaka ve di baba kwa ni yani kele kasi bubu yayi tamfumu bokidishaka betu nyonso betu mekuiza shamu na kuwa mpova ya tamfumu yake kieshe ve we akashiko tamfumu na kieshe nyonso pena bankunga nyonso ya dibwala betu kena kuvingila pova na nge tamfumu eto shidi bwe inge tambuta lova Matoko yezindomba we tamfumu bamama yitwenya we tamfumu mebanja mundu bokudishaka bene awo benike tubaka ke fumu ya bwada mwani tuba ikele ve beno mpesaka ni mukumbu ya nani ya libaba atana mebubu muna kutuba beno moshi bena kumona mambu yana kutambula na dibwala yana kutambula ya kambote ve beno yufuna samu na nene kutambula ya kambote ve beno mesaba nene na kutambula ya kambote ve etu jaba vita potano yamesaba nini mambo kana kutambulia kana bwana ve Katu mfumu. Muna kuvengela pova na mfumu. Mbuta kikondo tamfumu ngakutubila kayandi ve kasi majono mutini munu tubila kange munu monaka yandi dia ka veta muvu tukaka donc bakombo yani kwenda kakotisha hadi munu monaka yandi dia ka ve yao betu mekutana kaka awe na kivinga na betu yake matondo betu nyosubana na bwala yayi nange ya mbutalova benu zaba yauke bakulu ya bwana na betu bamefuema vrema ya kufuema zamu na nini mutu vondaka ya kusumuka ni kwenda kusema putiende ya dibwana na betu nina kena bukoku ya dibwana na betu yao bene kumonina mambo mekuma pasi na kati na bwana ya sikoyo fasebe mebo kudisila beno au nani yina mezaba
kuendaka kukote na pinda kwenda kusimba puchende antre benu wao tubaka tangu ya uyai yeye kikuza mbumbumbu Atemi nanga yetu disu ya bwana na betu nganga ya bwana na betu ani pesa kabu 3 jours ani pesa kabu bubu betu kele deja kirumbu ya zoni mbazi ya 3 tangu yango ya uyai benu kutuba wabubu nani mekote na finda Lemvula mutafu. Debu tukana bwari ya samu na kutantemo. Ale kanga kosuko sunangu. Kwenda kule. Ngameza ngeye mtu kebokidila kamu dibaba na bwale ya ngeme pesa ba apetie kubokidila dibaba na bwale ya. Ngoma tu watamfu lemvula. Mekuma tu ba. Ale déplacer kwenda kule. Ngel mutu turek ngeza zongo beno soraka beno kwenda kana benemi ya bilumu kwa na vile kanfa wetu kuna na vile hebu tulisamia beno kwenda na rankini lakini vina sana ina ni sasa pre mtu kujoka na lokali bwa bubu nani mesimba putie ya bwale na betu yai ya ubebo kilisi lebelo baba ya tete ya we Ngepe diaka. Milemvu mfumu milemvu. tamfumu ngeme bokilisa betu betu mekuiza betu melanda mutindu ngeme tubila tamfumu putse nena yake bukoko ya dibwala yai betu bachwene ya dibwala yai toza bafe place yake Vwanda samu pe ngeke tuba ngefe ke faso batrika tuba ke ngeke dibaba sika na Vwanda ke nge Vwanda tuba mbele beto toza na zaba place putse ndeke Vwanda vike beto zaba fe fonge yuvula bato ngeke Vwanda na bambuta lova na mbuta kikondolo beto beto na kukamwa ke ni faso ya mesimbana seke ba umeza ba place ya mekwenda swati ngemu spengelenda zaba tamfumu beno meza ba place ya nge Vwanda po bege Vwanda beno tatu mbuta lova na mbuta kikondo Nika debo udash. nange fumu akebelo tatu bemeza place yake Vwanda Deno kaka. mbuta toma usara mambo veneti mangesi muna bela muwe tangu mevwandise benu au muna bela mu soki yandi sabaka to yandi sabaka bene membo kidise benu au katu tamfumu bosi siko ingene kutubila animezaba to yandi kudimizaba na yifashwe nge opesa nga maladi yango tufumie pina veta mfumie kusiwo sibilumba yana déranger umingi tamfu façon nga bukilira ka kofu opesa ka tiamba ve nanga chamba ya usalamu pina tamfu oyimboka ndenga nyonyo fuma bwale kine kutuba beno dia ka beno kutuba samu mukemi ngezila yo mingesadira munu play beno futuka na bayinjo beno kanisa beno futukira munu awa so kinga na kumona choni na kutuba na fasibe tukere play man so kinga na kumona choni na kutuba fasibe tukere play mosi ngebe futukira munu ngeme kuza tubira munu so kinga memona na munu ngekeko kave tubira na mbutelove ngeme tubira na kikondolo ya umetuba kubanda bu mutu mweni kote jaka na pinda mutu mweni kote na maza munu kala silence Tuba silence. mubikire kifungo ndembama tamfumu kena kutuba beno tuba kajibaba yandike ina tome manga Kana na pi. Fumu kana kutuba. Oh, nga. maza finda Kana na pi. banda bubu mutu kakoti na pinda ve mutu kakwenda na bilanga ve mutu kakwenda na maza ve
Lina kasana tete mbumbumbu. Mantembi la Nimekudia santeke na kuisa. Tafumu. Beno futu na Nyime laka ngemuge kota na fini. Mkuenza peko. Mfumu. Ifoma kwani? Ifoma kwani mfumu. Po, bandange beba kaki mfumu yayi. Nakati na bwa leo. Ngatu ba tete fe. C'est normal. C'est normal ba utele mambo ba ukwenda. Ni bwana na betu ndake mali dike. Mfumu. Mfumu, tofana place na baba. Batu kota fena mfinda. bato mamesa na tete ve na bapova na ngai. Voilà. Bakamesa. Mama didi. Ngangona kupopula. Salaire. Ngai mutu kenda kubela ngai kunwa bilongo ve chaleur. Salaire. Kina ku mutu kabela kankamu na salaire. Ve mambu yime no tawo. Beno mona yao base. Bingine mona yao base. Siko mama wapi ngina kwenda? Muna kwala bilanga. Mazona ngemu sivana kene ngetu bla. Ata la bika muteba kele Mama bika mama ngina sala mama. Muna kwala mama batani fungule kipe yao. Mama bika mama ngina sala. Di kila munu fe. Munu muke kwenda obligatoire mwana ngina tuwe. Mama kuwa tata Fumu nile ngesa mkuna. Muke kwenda. Mama bika basi mwakuta likama kuna. Ya mukele vani kenzambi na munu fe. Mufuana na ndo sala mukudia nini? Mama. Mama sisi ngezo la muve siko ngime wakutana likama kuna. Mukezo la ngeme mambo nyoso yavo ya kulandaka. Mama bika tofutuka mama. Muna kuwa masa beba. Mama dio kamunya kama masa bola. Madio kumuni nikaka masa kuba nisha masa bomba. Muna kwenda mubi misabu sala kaba kwa. Kamfu munia nige pesa mu. Merci mama kasonye zonge pe kuwila muka sikwenda nyesono vekima kwenda nyekasi nyezo la ngefe mukwenda. Mukezo la kangime mambo nyoso yavo fetu mufeti ndimi na. Muna na pika feti mamu ya fu kila kuna. Tata mfu munia nige pesa mu. Memume katala mamona. Mwana Facebook nike pesa bani pe mama conseil nanga pe mambo yimbi kela twala kune. Kasi boya mama, boma fuma yayi majoko le pika mingi na baby sa boma majoko nta kufuata te mbonge sala ngede majoko nkaka vraiment mama. Fuku wila mutu. Ya frère mwana. Merci. Ça va me kuwange. Me bajua mkuwa fiko mama tatu. Ngawa na bure ngebetike baka sana. Mama tokwenda mama. Ndolo. Ale ndolo. Salama. Afutuka mama. Beta futuka ndolo. Basi mkuwa tatu. Yake mwana mambo mkesala. Yame kamwana tatu kunua maza kutunza hapo kwa zuru. Tata fumwa Kunkadingilanga monongu bakwe. Kunkadingilanga monongu bako. Ulimenifwa awaka mukimenga. Ulimenifwa awaka. Ngulu. Mangulu. Jamfu. Landa mo. Kalukadingilanga monongu bakwe. Kalukadingilanga monongu bako. Ulimenifwa awaka mukimenga. Ulimenifwa awaka muki. Jamfu muninga nakako. Ninga naka. Embru. Mangulu. Makinu mandumba kuluketo. Makinu manuni kuntu. Kauna ko. Ibobo. Jamfu. Nimekota na place yake bakibokilaka na nomputo liese. Ngenge ke ya kusumuka. Na buwale ya mpimba beneme sumuka. Na yao. Tula makukwa 3. Musukula nge maboko. Baka makukwa 3. Tula munzungu ya mbuta. Makukwa 3. Makinu manoni kuntu makala. Makinu manoni kuntu makala. Makinu manoni kuntu luba. Makinu manoni kuntu. Makinu manoni kuntu. Makinu manoni. Makinu manoni kuntu. Makinu manoni kuntu. Mangulu. Zinga. Ukala wako koko vakinzu. Kayuna ko. Ibobo. Na yao. Matondo. Bankaka memona makukwa 3 ngemepia. Kansi. Amutu baka chamfumo. Mekuenda tete. Zibula meso. Mumpidaka mukuiza zibulaka meso. Timu ngetu naka meso na munu. Yina bankaka tubilaka munu. Ya mutu bilaka ngeyo ngekuza kuta munu au. Kauna ko? Iona. Matondo. Zinga kwako. Ibobo. Chamfumo. Meso la nabankaka. Milevo. Mulenda vuanda. Pusana vana. Kuvwanda yake milimo ya febrilité.
faso bwala mona kumonina faso bankaka metu bila mundu yana sosa ve beto fwanda ya kuleka ino ya kufwanda beto fwanda ya kutelema mukongoni bame kutuba ditoko evo bakala na nsuka fani telemesa kakima na yandi yao ve na yao tamfu na mambo ine mekota na bwala yai mputa kifumu kina kisada mungu kasi mukongoni ngeketambula kave kufwanda tro ngeketambula kave imora idi yake bakaka kakabafene ya ngeketamfu ngeke ya kusikila yankuma kauna ko ibobo na lozitu ya banzambi na beto mukendi mangeyo vuanda kasingile ndavwanda pina ve kawako vingila mubula ngempuma muwasa ngempuma yeye kentoto kusekilina ve makinu manuni kuntu makala makinu manuni mabina yandekeza la kana mutu muwasa ngentete mpuma zibula maboko Tfuni pangusa na kupe pangusa na kupe ale voine komisa betu solula aisani ayaya nitwe imolo yidi ko yao kena kubula nge itamfu tamfu ekweleli kunjo kaka ulala kiwapi kunjo tamfu mambo mekuma ya kuyinda bankaka bametuba samu na kimfumu ya bwala impu wansendi bukoko ya bwala ndiyavutuka yana kusosa bavyerizi ba kusala ceremony bwala ya mvimba bavyerizi bwala ya mvimba yake ya kusumuka yao melombela ngema kukwa tatu na ntwala ngekota awa ba ukesela ceremony na bwala samu na mpunsendi ya bwala vutuka sikoyu eski betu na bwala ya betu kali na bavyerizi bankaka kevuna kave makukwa tatu mayidi la nzungu mamole mbodi na Valeria ufukutano bakoko tamundumfu basitikisa yanke mutawa bakemo nana bakemo monana bakemo monana wenda kwa kumuyenge tamfu kulungana bengishere bino awa pamba te bino moku yebideke pasi sari nambo na kutara yete mwana ya mutu tuzarakana ye banda kanda na zamba jimba dingi manyongo na amone na karisusu kato imoni kadi ya mfumu yango mutu na mayele dishu ya mboka uyo ayebisa kingai kimwana oyo yaye ashafifa ongo ashari na bumo bonzambi bazitiswa banjambi baka ntembo na zintu bonzambi kena be kansi ile kuzari kusara bangu pasi zari ponzele bunga bangu obazonka na kati na mboka na liso ongo yango mutu na mayele ayebisingai konziri yebu yebisaba oyayo oyi buzarka na bangu baloba oyo nini babomba na mtima na bangu hamba ve samu ntila monene kusosa ba vierge ezo luka ba vierge na mboko encore tu ne que sambe tusale cérémonie papa oyo basimba kipotende bazareki ya kusumuka encore yingako soki cérémonie eleke tere kumuna ndenga basimba ke putienze esali ke biso nyonso nekati na mboko itokomi kusumuka encore atanga woko nazari na mwasite na komi ya kusumuka biko tu mfu yana kulomba kaka fo ba vierge bao kaka kuno kusada ceremonie na pumunu na ngai be moyibe tusimba place ene ya putienze ya kale po betike kusu yakusumu mfumu ya shambo kava ngo mfumu kiuf kwani fasonge metuba ke ba vierge bantu wene yeza batete ni bakala ni nketu fu na bwale yai bwale kintenza kutu bakele fe bwale na betu yai bana mekuma ka kibubu fu wapi betu ke bakila
bantu wena yayi ya banketu za tete babakala ve bayayi ya babakala za tete banketu ve wapi betu lena bakila bao pona bwana yayi khatu inga ko kaka na bwana na betu anga na bwana yayi banzambi ya bakaka betu bakavuna kwa ingata leri ya tamfumu mono tamfumu mwisho yako kwani kutuba play ngile ndaka solula vina disu ya bwala ke yani musheni tu matala tete bien yani to mafimpa na mesho na yandi ina ya bwana yani lenda mona veke na dibwana na betu kwaku ba jeni fi ina bantuone ya kusumuka ve yani tala mbote chamuna betu jaba ve betu ke shiri ve kondolo tamfumu moke solula na disu ya bwala solula na yandi awa munu muke shiri veke betu ke baka ba vieri si kondulu tamfumu mun kere fumu na kati na dibwala yayi diye bo kere fumu na kati na dibwala inga jinga kwa kutamfumu disu ya bantambi pediaka anike muna kamambu mingi ibobo bantambi ya betu pe ya bwana bakele na betu kitwadi tangu bamepesa ide ke betu sosa ba vierge seke ba vierge pekele na kati na bwana yayi dibanja ke kwani ya imbi vitamfumu minu futuka be ingeta betu muna na mbali Mutaikondolo. We. Yeni nani ya? Mbuta. Mama. Ti wapi? Ti wapi betuna kokona na dibwala yayi? Ti wapi? Bila ngamunyo sabe masa yuma. Bila ngarange yuma. Tala. Ebe so sabe mbaka solution dibwala yayi. Naka bila ngamema yameyuma. Masa kule na ndimba kemla kuwa ke baina meka tuna ndimba ngona masa yuma. Suletiwa plate bebeto na kwenda lere. Beno sosa mwebeno baka solution po beno ke bambuta ya dibwala yayi. Suletiwa plate ba tomata munyoso. Kemata sumba ke tamingi bena matadi ya 4,000. Le nyoso masa yuma. Sole ni faso mzo sadila. Mtonya toma. Mbuta. Ngisa ba viki bukoko ya bwala mekazimbana. Mambo ke kuizaka na dibwala ya kevandaka mingi. Siko faso bukoko mezimana. Lega folega bilanga munde yabana ndeko yokana ya tete na faso bukoko mezimbanina. Amewiko. So mumu sinike kontra dibwala yake so bukoko mekazimana. Le babima mulega de fo yabana kuyokana. Yake mambo ya kusinie contre v. Kashimbe ya betu kena kusola mungu kena kutubila nge. Kikunu na betu ya mekazimbana. Mambo kesho baka kaka na dibwala. Ngeyo fe muti ya tete bilanga na nge kena kuyokana. Ngemeka kota na finda ngetala bani ngana nge mingi deja bilanga na bao kena kuyokana. Maje dia kakuna ya kena kuyuma. Ni yau tanfumu bokilisaka beto nyonso na iti ya inti ya manga. Yau basolulaka na disu ya bwala. Betu kena kusosha ba vierge. Ba vierge na bameka monikali. Ba ukikota kuna na finda shamu na betu kuna kushala ba mambo. Betu ke ya shambuka ve. Donc ba vierge ina ba undeke vwande ya shambuka shamu na ba kota na finda na disu ya bwala. Mbuta ke mmalanda nge na mutini ngama. Kena kulanda munu ve betu kena kushonu. Ote ke ngeme katuka tubao. Kashingeke na ke faso ba yiba bukoko ya dibwala yayi. Sikola ga samu ke to futuka na mutini to vwanya nde mama kota donc donalo ba vierge. Ba vierge. Mena dibwala ese ba vierge bakele. Me betu ke shosha. Bebe tukena dibwala. Ngetala tete filme ya pongi baki ve. Siko bebe baka ba vierge ngo apo bilanga mo apo ke futuka kwa normal. Mbeya ute disu ya bwala keshala ceremony kuna na kati ya finda. Sula di yake mambo ya disu ya bwala. Nyonso etamfumu angatu bana live di baba pomo. Yake mambo ya tamfumu ve. Ngesha baka ve na tangu betu vwandaka na mando na 40 ve. Benu vwandaka bana fioti. Benu shabaka benu ve. Siko soki kana bebe mabaka ba vierge ve. Ni idan kaka bele na vwana sa meno fugisa di bwala. Bika tete mambo ya kubaka ba vierge ve. Disu ya bwala yani melomba ba vierge. Ngeyo niki yiki mutinu ngekana kutuba ba vierge monika ve. Buta mupena bilanga mufo ya futuka bilanga muno. Wala tubila di baba beno ina. Ke fika na sasa ba vierge
beno sana tume baba vierge mubilanga mufu ya ulendi sheka nina tamfumu wako ko mubilanga mufu ya yani kale ni baba ve dishu ya bwala yani metuba baba papa mutatuba dishu ya bwala metuba bika kutubila tamfumu na ngale di baba yani ke boshi beno makuma kutumbuka avant près yayi shuka Kama nini ko nini mpania nini diako shimbriki basi shimingi na kulosa ngoma mapina kwemo amerati di banga ina tisala ba mambo inako ngatumbize bosi mbise ngo kulosa mabanga pina soki ya bakamu ya nyoso na bukoka beto kana yazima na pembele mebaka tambiza moyo kuti abwenge fioti na uzeka mo bangaza mu awa yangeme yuma poleka nyoso mekumabeba na dibwala mengazi yangu sobuka mbeya mekufua kwendesha yamasa yuma na inti nyoso vika mamu nyoso mana buwe yama na beba kana dibwala ngazi we yimbi kwenye yakele sikatara siko mamu tosola kama zono faso tamfu mutuba na ba viergina siko lengele ni faso memone take twene ya bwala yatuma bia kwani mambo inako nimezaba ke ba unyoso batamfuma ngo ba wina ba unyoso ba wina siko vingila ti mule kaka kemuna kidiku yufusa tete kena dibwala yayi betu kena ba ndumba betu nyonso ke awa eske ngelenda bona mutunda ngelenda zaba ngelenda vanda vierge Kosa voto artiste mais Kosa voto merci Una Kosa voto Kosa voto artiste mais Kosa voto merci Una Kosa voto Kosa voto artiste mais Kosa voto merci Una Kosa voto Kosa voto artiste mais Kosa voto merci Una Kosa voto artiste mais Kosa voto merci Una Kosa voto artiste mais Kosa voto merci Una Kosa voto artiste